Yo^so^waa da'yietv zaang. Ih zanc mv bung naaiv wuov 302, jiex mv bung nor 303 oc. Ga'ndiev zaang yiem naaiv ga'ndiev naaiv, yiemc yaac yiem naaiv nzangc-jieqv. Ziouv paaiv Yo^su^waa. Da'yietv yiemc, Ziouv nyei bou, Mose, guei seix liuz, nqa'haav Ziouv mbuox, gorngv mbuox Mose nyei borng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa. Da'nyeic yiemc, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc. Yie oix jiu bun meih mbuo se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faam yiemc, Da'faanh meih mbuo nyei zaux benv caaiv yie, caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Da'feix yiemc, Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem naamh bung nyei deic-bung-huaang. Mingh taux baqv bung, Le^mbaa^norn Geh, yaac yiem dong bung, Yu^fe^nditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei yietc zungv deic-bung, aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem nyei, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh, mbienv jiex mv bung oc. Mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix jiu bun meih mbuo, ninh mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. domh daamv oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. 8 yiemc. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. 9 yiemc. Yie hatc liuz meih maiv zeiz meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. 10 yiemc. Yo^su^waa ziouc paaiv baeqc fingx nyei yietc zungv bieiv zeiv. Ninh gorngv, 11 yiemc, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx ndopv-liuh ciangv mbuox baeqc fingx, oix zuqc mbenc nzoih bienh fuix. Aengx maaih buo hnoi meih mbuo oix zuqc jiex naaiv Jor^ndaen Ndaaih bieqc mingh yiem jienv dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun weic benx meih mbuo nzipc nyei deic-bung. 12 yiemc. Yo^su^waa gorngv mbuox Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se, Ndaan Fingx Mienh, 13 yiemc, Oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei bou, Mose, mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo hitv kuonx yaac jiu naaiv norm deic-bung bun meih mbuo. 14 yiemc. Meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei fu'jueiv caux saeng-kuv yiem jienv naaiv Jor^ndaen Ndaaih dong bung. Dongh Mose paaiv bun meih mbuo nyei deic-bung duqv nyei. Mv baac yiem meih mbuo mbu'ndongx yietc zungv haih mborqv jaax nyei m'jangc dorn oix zuqc dorh jienv wuoqc ginc jiex ndaaih mingh ndaangc tengx meih. Mbuo nyei gorx-youz mborqv jaax. 15 yiemc. Zuov Ziouv bun ninh mbuo hnangv meih mbuo nor duqv hitv kuonx yaac duqv nzipc dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun weic benx ninh mbuo nyei buonc deic-bung. Nqa'haav meih mbuo haih nzuonx daaih yiem meih mbuo ganh nyei deic-bung, dongh Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, se yiem mba'hnoi cuotv maengx nyei dong deic-bung. 16 yiemc. Ninh mbuo dau Yo^su^waa, Meih heuc yie mbuo zoux nyei yietc zungv, yie mbuo ziouc zoux aqv. Meih paaiv yie mbuo mingh haaix ndau, yie mbuo ziouc mingh aqv. 17 yiemc. Yie mbuo zinh ndaangc yiem maanc sic hnangv haaix nor muangx Mose nyei waac, ih zanc yaac hnangv wuov nor oix muangx meih nyei waac. Kungx tov Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem hnangv ninh zinh ndaangc caux Mose yiem wuov nor. 18 yiemc. Haaix dauh ngaengc jienv meih hatc nyei waac yaac maiv ei jienv meih nyei waac zoux, maiv gunv meih paaiv ninh zoux haaix nyungc, wuov dauh zungv oix zuqc daic aqv. Meih kungx oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Naaiv bieqc wuov Yo^su^waa buonv sou aqv, loz Ging-Sou. Tin-Hungh longc taux naaiv Mose jomc mi'aqv. Taux naaiv mingh wuov douc aqv, wuov Yo^su^waa goux wuov I^saa^laa^en Mienh aqv oc. Tov meih mbuo longc mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ yaac Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.